thon thu hlui sang tam tak ngai ven lawa tham ral mai mai a oma chuti ralin kumzabi tamaliam hnu po choi theilo kanin shil non fo a om boka mangai na thon thu choi theilo te an ni tlang pui chungzinga chuan an chia wanga ramsalo oma changta mangai na in an chia asu chak tak Beauty and the Beast thon thu po hi atela mana changa tun thlengin he thon thu po hi ala nung ringa hun lo la omzel tura po achwai mai mai to don lawani Beauty and the Beast thon thu hi phwa chopani lo ti soitaila in oyangem kumtam tak liam ta khan he thon thuril em mai ne na in zom na nei hi an lo om tak taka man lai huna khan kirle in thudi ka changa twal cher thon thu alo pian chwana kan chui kirle donani mangai na hi kan suang to angot ani lawa chutiang thau cham Beauty and the Beast thon thu po kha kan ngai angota thum ani kher lo theya kan suang to phak ba kamak alo ni kheu mai the ni Disney thon thu Beauty and the Beast alo chwana hi French author Gabriel Suzanne Barbeau de Villeneuve zia kumsang khat jasari somli ami dai to khania tuna kan thon thu shadlar nen hi chana in angfam kim chi alawani khopui lian taka hian in moile lian em maya oma chuina chuan patling pakhat le afa som pahni te an chenga nuan nei to lo fapa paruk le fanu paruk aneya an unaw zinga no pang ber Beauty chu a hmel thafal ema angil nei ber le thinlung thiang him berani bok Beauty anglo takhian a unaw dangte chu an swalin an nun rong ema itsik na inan khat Beauty moina le a felna te chu an thik em china ni nun nuam takan man lai chuan an chung ko chunga chuan chiat na alo thlenga anin moile lian em mai chu kang mei wangina chheveka an sum do na longlian po tuipuya chuan abawa an nun nuam tak chukal sanin intereu te a anin sona ngai phata ani Beauty chuan an nun thar chu lom takina poma engdin hmuna apoding se limna tura zongzel thin alai zon te ero chuan soisel turan zong renga an nun thar le Beauty chu an hohlur mai ani ni khat chu sumdong pa chuan thu thara donga along bau to lokir le thu chu ani andin hmun nga ya andin le thei be seina inan khata a hausakna te nei kir le tur chuan phur takena thok chuak le dona akal ma chuan afa te chu athil hon sak tura zo thewa afanu dang te chuan tlere le thomnomoi tak takan cha a chuti lain Beauty chuan apa him taka lokir le chu athil du berani thu soin a thei chuan rose par pakhat lo hon sak turina cha ve ani mase ambe se ang chuan thilakal lawa alonga abungrola omte chuan aba arul thei changchanga ama ang thau khan engma nei lawa akir le mayanga yani a hole lam chu thlipui na takina nuaya konga bauta chutia thlipui laka tom himna azon na lama chuan lal in mak taka hiana thleng hlola lalin twal vela te chuan mishing lima lo ding fur maya lalin chunga chuan lutin me lo in chema dokana chuan chatui hnai tak taka lo in chopbok lalin chunga chuan a han au china ma se chhia hlo emo ama lo dong song tu chu tu ma anom lo a chawin a rila cham to sia du than tur danga nei to lawa wang chuan ei tur tui hnai tak tak te chu ein meilum bula chuan tui takina mu hil ta ani atuk jing khwa lo war chuan ngoi hle a hole atuma lalin pona chwa chuan rose para mu to azonga lamoi bermai chu alo parvul chu ka Beauty thil cha haute mai khashi chwakin rose par pakhat chau chu a han lawa ma se thil haute mai hian lal in how tu thin chu atirim tatlat mai ramsalau om tak mai hi ania athil raw em mai ruk saka tuma wang chuan sumdong pa chu tha mai po poitilo afanu no pang berta na athil hon sak turani thute chu soife in anun na zo sham tur chuan angena ramsalau om chuan chwa chu alo poitilawa ma se afanu te zinga pakhat chuan apa ayan o angai donani hausak pui tham loi thil pek tam tak le ro hlu tam tak sumdong pa chu hon tir ta a ma se na hau tak tak mai ma chopala nei afa te ramsalau om hne na in petura min chu ani ina thlen chuan
beauty ta na athil hon man an pek to rap thak tak chu a han soya lau viau ma se beauty chuan apa ta na din chwa chu ati tura ngain ramsa hlau om kyanga om tur chuan a pen chhuaka atuk zinga chuan apa chuan awa thla a ambe sei phak ba garo pui hian beauty chu an lo dong songa halpua te chu an halpuak chhuai bok ni aliama karaliam le a beauty le ramsa hlau om chu anin kom ngein anti ti du zong te alawin ang em maya hunrei tak an ti dun thin ramsa hlau om chu hlau om mel takin langma se zaidam le nun nem takani zia beauty chuan a sheto a zan tinin ramsa hlau om chuan nupuyata na som thina ma se beauty chuan a lo hnar zia zantin chuan amumanga lalfa pa pian na le mel tha em mai hian a ron tlo zia a shed lo karin amumanga lalfa pa mel thazuna hian a uaya chu lalfa pa chuan ramsa hlau om mitang ani thu a soi thina beauty chuan ni lengin chu lalfa pa tan na chu zong thin ma se a mu thei ngai lo hetia lalfa pa azon kwal thin na hmuna hian thil tam taka tonga tukver thil ti theite savazai theite chahlo anga khosa zong te a mu thina ma se amumanga mipa tak kha chu amumang mai ani renga ataka ton ni reng nei theilo huna liam le zela beauty chuan anin lam angai zual hle a akho har na chu she thiamin ramsa hlau om po chuan an in lama ho chu a phal sak ve hlau maya ma se thani aliam ma a lo kir le ngei turin a cha zungbun thil ti thei mangin beauty chuan an in chu kalha ngai me lavina thleng ngala ni tam tak liam nuwa an in a thlen le me chuan a chung te po an lo phul hlut mai beauty chu chatin reng eile thuam moi tin reng a thuam ani boka ama ai chuan a moi na mel tha zual hle maya alai zon te ngai zong te po chuan an ngai zong ru fur mai ani chu wang chuan alai zon te chuan an eat sik zwala an ngai thei lo zual hle thani chu acham tling don dera ramsa hlau om hne na alo tiam to ang nge hin beauty chu kirle turina in buat saya ma se alai zon te chuan fin phakar chain chamri tur chuan an chel lui tlat maya an ngai wang lam ni lavin ala karil ru cheta kan put wang zo kani hun tiam chunga akirle mai lo chuan ramsa hlau om chu alo thin rimanga alo tha an be sei wang ania beauty la chuan a she thiam der si lo zan kha chu beauty chuan amanga chuan ramsa hlau om thi chonga lo let reng lai le a minga lam mol lai chu a mu a chumu mang chuan ramsa hlau om raka are ruput mang dik tak chu a sha chwa tira man mo takin a zungbun thil ti thei mang chuan lal in lama chuan a kir le ta ni ma se atlai tlat mai ramsa hlau om nun na nei to lo ti shat taka alo mu hlom reng chu awa mu a ril run na takin a mangai thu chu a in puang ta a maktak main a mangai na thu a soi chuan kai tho le in beauty po chuan pasalata na nei chu arem ti ve ta a atuk zinga chuan amut na hmuna ramsa hlau om chu alo om to hau lawa a aya chuan amumanga a mu fo lalfa pa alo zon reng chin zo kha alo muwa ti chuan tim takin in nei antum ta ni anin nei na chim tur chuan lasi le lalfa panu te chu an ron thok chhuak ve a an be sei hau lo thil chu alo thleng ta beauty chu sumdong fanu ni lavin lalfanu lalfa pa kazen ani thu chu an ron puanga lalfa pa chu lasilal nu enkol seilen ania alo rol thar chwa hian lasilal nu chuan angai zong tatlat maya in nei puya asom chuan lalfa pa chuan alo du si lawa ngai zong anga en lavin nu anga a en wang zo kani lasilal nu thinrim chuan ramsa hlau oma achan tira ti chuan a an sia su theitu turania wangin lalfanu po chu atina du mayang ti an hlawa wangin an thukru alo ni a an sia su tani tak nu chuan an lal in chul rup to mai po chu aron moi thar le a lunga chang to lal ina chia hlo te zong po chu an ron nung thar le a beauty lo en ko seilan tu a chung te po anin ne na chim tur chuan somin in nei na ro pui tak chu an mangta ani thon thu du om le ngai nom takania
suang to na atanga lo piang chuak ti tur po in ngai dan pe tu an om thawanga ya aziak tu Gabriel de Villeneuve chung ka zo om pa ngai taka piang le seilian ni in pasal hausa taka neya mase a pasal hian boral sanin sumle pa ya po harsat na na men lawato ka a pasal thi nu hian Paris lama pemin ama intunun nan thuziak lama hian akalta ani 17 le 18 century vela khan France hian lasi thon thu fairy tale si alar le maya anun harsa ve tak din mun shi om taka lantirnan beauty hi aron manga ramsa hlau om ero thon thu danga changa la kani Italian thon thu picking vocal ti thon thu Giovanni Francesco Schiaparola zia achanga la kani a kumsang khat zanga somnga le kumsang khat zanga somnga pathum inkara zia ani he thon thu a hi chuan lalnu le lalpa kumsari chungo tanin nei to nu pwa fanei theilo an oma lalnu chu huana muthi lain lasi te hian an ron to a malan somta ani lasi masaber chuan fapa anei theinan mal somin engma ina tina theilo nan mala som tel boka apani na chuan lalnu chu tu ma ina thuan nial lo nan le afapa chu akong zong zong atwan theinan mala som ve boka mase apathum na chuan thilron herdang lamin lelfapa chu vokte angina lo pianga nupui voi thum ane nuwa che mishinga achang theyang ti in mala som ve thunga reilawa chuan lalnu chuan vokte ashingta a lalpa chuan vok chu afa pomdu lovin tuipuya paidaya tum thina mase lalnu chuan chu phal lovin afa anga mangai taka enkol pui tur chuan lalpa chu minatum zoka lalpo chuan lalnu thu chu anyal theilo vok chu alo changlian ve zela chongte zirin nunchan azir renga chuti rualin vok anga chirdia ka talvel mai chu asim hlei theilo nupui nei rualani chuan nupui nei angen veta a ma se vok chu nei du reng anom lo lalnu chuan nure thei tak pakhat chu thlemin afanu upa ber chu an lalfa panupuya anei tir chuan lalnu din mun alalu angei tur thu atiama ma se anupui tur chuan lalfa pa vok chu tha tum ranin aneya ma se vok chuan chu lo shevekin anin nei zana chuan ama zok chuan a thatta ani mire theite milai chu nupuya anei le a chu nupo chuan tha tumri rupu chungina nei le a u ang tho chuan atop ve le ani atopa chuan an fanu no pang ber chu anei ta a alai zon dangte ang lo takin a pasal chu adwatina za ema anin nei zana chuan an mudun lain lalfa pani na dik tak chu alo lang chuak ta a vok vun te chu hlipin tlangwal mel that taka chuan alo changa chuna chuan a vok vun chu sinin vok ang chuan lakho sachin ma se anupui chuan a pasal ni na dik tak chu a sheto a pasal thuruk chu a je pui char charani kuna liama fapadu om takan neya lalnu le lalpa telaka chuan a vok vun a hlip thei ti chu an la jep tlata ma se zan kha chu lalnu le lalpa chuan an pin na ludru in an thuruk chu an hai chuak ta lalpa lom boxi thinrim boxi chuan lalfa pa vok vun chu a hal chia tir veka afapa chu alalu khum hlanin voklal ti a shet lara launita ti chuan hlim takin an khosa hauta ani Giovanni hian a thon thuzia danga po ramsa a war khop maya ramshang shang twal cher thon thu enton kwalin rul kai kwang le savom te po aziak tel nuala ma se hei po hian lo chhuana le enton anei vele chonga nupui pasalata na ramsa nei chu inga changa lo chuak nge ni ta ang atak taka om nupa te achanga lo chuak ani thei mai angem Petras Gonzalez hi kumsang khat zanga somthum pasaria Canary Island alo pianga natna wang takaneya wangin mulanga ema ataksa le mai vela te chuan mula chau khat veka chuwang chuan midang laka alandana dang ema anat nei hypertrichosis ni in hypertrichosis ve record masaber ani nge he nat na hi awang ema history zong zonga hetiang nat na nei hi mi somnga che record ta omani
man lai kha chuan la she thiam ve hek lo le Petras chu ramsa ang maya endong ani a kumsom mi le kani lain manani a thira siam boma antan tir char chara sahel eitir chini in ramsa ang mai nan enchin kumsang khat zanga somli pasaria France rama King Henry II tan thilpek anga hlanania a thlen vele hian Petras chu pindan thim taka khungani ngala heta po hian an endana dangbik chuang lawa anzir chiang pa areng bok anzir chian na lama chuan mithiam te chuan Petras hi ramsa hlau omni lovin mishing pa ngai mulnga tak mai chau ani ti an hmuchhuaka a mingte a soi hnu chuan Pedro Gonzalez ti chu Petras Gonsalves ti in a ming an thlak sakta ani mishing ani ti sheto ma se King Henry chu rin hlel na in ala khata enchinan ti in le khate an hanzir tira ma se beiseina an nei lem lo hle lekha po chu azir thiam thei an ring che lawa mishing ang tak takin an en thei lawani ma se an rin lo dan deuh chuan Petras chuan lekha alo thiam ema ziak le chhiar te chu thiam zung in Latin chong a master hiala laltana mi changkai tak le mi za kai tak din mun sang taka ading ta ani a hlotlin na chuan makti a hloa ramsa ang maya an endong chin kha tuna chuan mi za kai taka lo ni to a mi za ombi kin an hak chin ang thomhno de chu in bel ve in chopo a hel ni lovin a chhum nge in a ei ve ta a lalpo in a du sak em china chutiang mi alo ni ta ka chuan bomrang le pindan thima khung ani to bik lawa pangai takin a khosa ve to ma se chuti chung chuan mishing anga en chu ala hlo fam kim thei lawa ama mutua piang makti le lo ala hlo reng thawani King Henry aboral nuwa anupui lel nu fing phakar tia an sha chin chuan lel thu thlenga lo chhun zoma lel nu ke chin chuan Petras chu en chinna na man chu achak ta riau maya nupui nei sela engang fa nge an neyang ti chu a sha cha ka wang chuan a thu nei na chu mang changkain nula na khat ke chin ti ming pu ve thau chu Petras anupuya tan chuan a thlanga ke chin hi an chhia hlo fanu ani mase a pasal tur Petras anat na le har sana chu engma an soilang du lawa anin nei ni chu a mu masak berna ani a pasal tur a mu ve meu chuan a hlau hle a mase hunakal zela a thinlung that na in a hne ve ani mana a pasal chu adwatin a za thiam emema ke thwinin a pasal Petras adara akut ngat lai lem ziak po a om nge ni hetia lemzia ka an pasal te dara kutan nga na phian mangai na le ngai na thuk taka en tirani anu pa hian kumsom lila yanin neya an fa te apa na te lava pani la yan ron pian chwa awang chuan lanu ke thin chu alom chia lo ma se fa pasari an neya chungzinga pali te chuan apa na ang chu an ron pian chwa pui ve ani an chung kwa chuan ngai venan hlu ema ma se vandoi thak takin an fa te pali apa na ang pian pui te chu khodanga thilpe katan an thon bauta veka mishing ai chuan ranvul ang lekin an enani natna nei lawa piang chuak te an omtir mai lain natna pian pui te ero zir chian an nirenga an leman ziak reng boka an nun chu an ti chiat sak vekani ber Petras ate nu pa chu thingtlang khotereu te an pem ta deya heta hian ke thin chu kumsang khat zaruk som ni pathuma abaurala Petras a thi hunero record a omlem lawa mishing anga an enchia la owang ani mai theiani miza om taka chuak ma se mishing angin an la en lem lawa mi vandoi le khonga ithak takani Petras a chanchina chang hian thon thu chuai theilo alo pian pha a ma se thon thu ang lo takin atak taka bi sero in topna hlim om tak anei ve talawani hetiang deuh thau hi thon thu dang ala oma saiki lalfanu du omle mel cha em mai hi oma a mel chata wang chuan mangai na pathian anti Aphrodite a in choi moi a hlo hialani chu chuan Aphrodite chu ati thin rim le a afa pa Cupid ne na chuan athal manga saiki chu thil siam rap thak ber mai mangai tir durin thu apea
Mase Cupidan Saiki ahan mu ve chia chuan mel tha ati ema athal mang chuan ama mi da chunfu ta zoka anu thu pek zom lo chuan Saiki chu a mangai ta maya chutia a mel thatna in mi zong zong ati buaya wang chuan mangai le pasal nei ve po atan chuan an chia ani top mai ani apa mang ang chuan zol nei beronin zol nei chuan Saiki chu tlang chi pada a ramsa hlau om ber mai nupui tura hnut sia mai turina lo shila Saiki po in atana ruat chu apoma mithi thuam chu hak tirni in tlang chi pa chuan an hnut sia ta a chutia tlang chi paril ru she om taka om lai chuan thlipui na takhi aron thok thuta Saiki chulal in ro pui tak maya hian alen lut lol maya chulal ina chuan o hian a in anga ena nuam taka khosa tur chuan a shila chatui nai tak tak ama aronin chhopte chu tuitit takina eya thomhno le tlere moi berber te nen chuan anun chu nuam takina mangthin zantin chuan apasal chu thimzinga aronin lanchina a mel po mu thei ngai lo jingkhovar ma chuan akal baule dai thina a mel chu Saiki mu aphal ngai lo apasal mel chu mu thei ngai mi alo ma se zantam takan mandun ta ka chuan a mangai ve ta ema huntama liam ma in nawa pai ti a shet swak thwai bok Saiki chungte chuan a chan chin hria tan chak maya apasalin anduna te lo sha chuan chimthli chu anupui Saiki lai zon te ron shwai turin thu apea a unau ten Saiki nun nuam lutuk an ron mu chuan an thik ta ema a hlim na chu ti sia dan ngodan zong ta ani Saiki chu apasal mel hai lang turin an fuya zol nei thu soi ang khan thil siam hlau om tak nen khumpuan lo in trom reng theya ama le afa po chu a ei dai thei thu an shilawang chuan Saiki po chu aril ruwa buai ta ema zana lo ni chuan hlau chung chungin apasal mel chu enatum ta ni khonwar chu chi na pasal mel chu a enta a ramsa hlau om lutuk mulawa mangai na pathian mel tha ema mu chu makati ema a phutna lama chuan apasal chu khonwar tui chuan afar pala aron har chuan Saiki na thutiam bo chia a aphat san ta ka wang chuan ana ema Cupid chuan a thlo bo san ta dai mai ani a thlo bo san awang chuan anlal in ro pui tak po chu a tham ral ta daya thinlung na takin Saiki chuan a mangai zongin khovel chu a fangkwala Aphrodite in azin kongata na alo ruat sak kongshi om tak taka zo hnu chuan atumru na le a manga iwanga she ompo apal tlang she lo chuan manga ina pathian thinlung chu a hne ta a apasal ne na anin mu le theinan thi thei lo tur chuan mala soma ti chuan ro pui takin anin nei chhale a Saiki chu pathian de zinga chiar tel ani ve ta ni Saiki le Beauty and the Beast hian in anna anei ve nuala Saiki in ramsa hlau om anei ang ti a hlau ang bokhan Beauty po in ramsa hlau om kha a hlau ema an thon thuwa hian thu dik khai chhuana le in chenna a om ve boka ramsa hlau om ne na in zomna in channa chu nu le pa te sui zoma in nei luitir na ne na in zom veka ati chuan mershiat lau ko poya nei chu an hlau em veka ma se mangai na chu hunina pian pui ve zelani Beauty and the Beast thon thu lo pian chhuana chu a eng thon thu ber po hi lo ni se moina tak tak chu chungril ani zia eng thon thu po hian atar lang chiang ema chungril moina in mu sak to na in mangai na hi atlau bi ka thila ti thei bi ka ni ti lantir na ani bere ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai nan zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia